Miren hasta dónde llegó esta rolita. Hasta el Teatro Colón, dijo Rubén Albarrán con una enorme sonrisa iluminando su rostro. El cantante de Café Tacuba puso en palabras su sentir y el de toda la banda, tras una enérgica versión de Las Flores, uno de sus clásicos. Era tal la emoción que a mitad de canción, rompió la cuarta pared y se mandó al pasillo de la platea, para cantar y bailar junto a su público. A esta altura del show, los Café Tacuba ya habían recuperado su formato y pulso rockero. Tras un comienzo sinfónico, con una orquesta de 50 músicos dirigidos por Natalia Dorfman, se despojaron de los violines, violas, cellos, contrabajos, flautas, oboes, clarinetes, fagots, cornos, trompetas, trombones y percusiones. Y solo Albarrán, Quique Rangel bajo y contrabajo, a José Lo Rangel guitarra, Emmanuel Meme del Real teclados, y los invitados permanentes Luis Ledezma batería y Ramiro del Real guitarra acústica, desataron el baile colectivo pese a las butacas. En este punto, Café Tacuba demostró de todo lo que es capaz con apenas un puñado de canciones. Los aires de cumbia electrónica cruzándose con un carnavalito en futuro, el rap cargado de slang chilango en, justamente, Chilanga Banda, el punk con melódica de La Chica Banda. En esta última, unas 10 mujeres del público se subieron al escenario para cantar con el grupo, terminando de desacralizar el aire solemne que impone el Colón. Claro, tampoco faltaron sus dos cover hits, la melancolía pop de Cómo te extraño, Leo Dan, ni la coreografía que los 4 Tacubos originales hacen en el clímax de la sónica Déjate caer, los 3. El comienzo del recital había sido sinfónico, tal como propone el Festival Únicos, llevar a artistas populares a esas arenas. Esa cruza pocas veces suena natural, no siempre el ropaje de una orquesta le encaja a una banda de rock sin sonar forzado. Pero Café Tacuba lo aprovechó con mucha soltura, ya sea para acentuar el dramatismo vocal de Albarrán de este lado del camino o para internacionalizar el perfil autóctono mexicano en temas como El aparato, Esa noche y El puñal y el corazón. ¡Que viva el planeta! Tenemos que cuidar este planetita chiquitito que nos dieron, había dicho Albarrán con su voz de chapulín en el comienzo del show, vestido con un kimono rosa y 2 colitas a lo princesa Leia. Después se despojó de la bata y quedó en camisa negra, la cual tenía un mensaje en la espalda: es un sueño nada más. Tal vez se refiera al trajín de esta banda, que este año cumple 30 años de trayectoria, siempre rompiendo sus propios moldes, aunque sin dejar de lado las propias tradiciones. Después de saludar a la Pachamama, al colectivo LGBTIQ, a las mujeres, a los desaparecidos y a los pueblos originarios, solo quedó tiempo para la concluyente y muy festejada, el baile y el salón. Mientras el público coreó su característico papa papa ueo, generando un eco que subió desde la platea hasta la cúpula, pasando por los balcones y las cazuelas,
Rubén se ató el pañuelo verde del aborto legal, seguro y gratuito. La más maravillosa música de Café Tacuba llegó al Colón, sin despojarse de ningún tipo de mensaje ni de su esencia.